Hello viewers, aru welcome back kura ase. Aji moi etu bunduk, etu Game Star Sports, etu bunduk te scope khan hala khan dekhai dibo. Etu hali di kena aro target khan thik milabo. Enia milai di kena tai khan ke di dibole ase. Etu pra aji moi etu scope khan kineka halibo aro aim khan kineka bonabo, etu khan apni khan ke bhal pra dekhai dibo. Etu pra kunuba khan najane kena thaka khan bhal pra sabi. Moi apni khan ke dekhai dibo. Aro etia moi etu khuli dibo. Etu tu tai khan notun. Etu scope bi notun. Etu scope tu Discovery hoile bi etu 3 minus 9 into 40 etu bola ase de. Hoile bi etu 3 minus 9 into 40 etu duita kisim thake. Etu tu rati te maribole naparibo. Etu wala ani kena ase de. Hoile bi tai khan etu dhali dibi koi kena ani kena ase. Etu bi dhali dibo tai khan kena. Aro etu moi etia khuli dibo. Etu tai khan notun ani kena ase. Sabi de ekbar banduk tu. Etu sabole NX 200 lote aro sabole tu bhal ase de etu wala na. Etu sabi Game Star. Game Star ase de. Game Star. Hoile bi taila box te tu Game Star Sports likhi na ase. Yate na sabi. Game Star Sports likhi na ase. Aro etu Discovery, etu apni khan koa laga Discovery scope. Etu bi moi etia khuli kena dekhai dibo. Etu NX 200 aro etu Game Star khan ke halibo laga toh enika thakibo lage de. Etu lock dikhise, etu thakibo lage. Etu lock thakibo lage. Kunuba khan toh etu lock nathaka kini kena berai thake koi. Hoile bi etu thakibo lage de. Etu lock na, etu lock toh etu thakibo lage. Etu toh piche te etu chanda dikhise. Etu chanda te etu lock toh yate rukhi jaise koile toh mara time te tai hilai li nohoi. Aro kunuba toh etu nathaka khan anibo aro etu maribo, etu scope khan toh, etu bunduk toh bishi piston laga howa pra bishi hili toh na. Etu pra mari thakibo, etu back kuri thakibo, hili thakibo, aro apni khan aji target thik bonai kena jabo, aro jungle te ekbar dubar chiriya maribo, etu pasor te aim toh bera hobo. Kile etu pra apni khan etu chanda etu thaka wala te lobi. Etu pra moi apni khan ke dekhai dibo de. Etu bana khan dekhai dibo de. First te etu khan khuli dibi apni khan na. Etu khan pura khuli dibi. Etu khuli di kena aro etia apni khan koa laga te etu tu sabi, etu tu bishi lamba bi nohobo lage, bishi khata bi nohobo lage. Aro etu tu khata lamba kuribole karne tu yate screwdriver loi kena di na, screwdriver loi kena etu kunba khata kuribo, kunba lamba kuribo, aro bishi lamba hoile bi bhal nai. Etu sabi, etu bera ase na, lock ase etu, thik ase. Etu bi bishi lamba hoise de. Etu moi etu fitting kuribo de. Etu apni khan sabi. Etu bishi lamba hoise. Apni khan kote screwdriver pra etu olop uthai dibo lage. Etu olop uthai dibo lage. Etu olop uthai dise koile toh nami jabo. Thik pra etu tight kuribo lage, nihilibo lage, tight kura toh thik pra tight kuribo lage de. Nohole toh jungle te ami khan ja time te hilile nohobo. Ena kurina etu thik se etu tight kura pasor te apni khan sabo. Sai kena etu te olop tight kuribo. Thik ase, etu nihilibo ro. Ena kuribo. Etu tight hoise. Etu pasor te aro etu wala tu upor te halibo. Etu tu eni nam te tight kuribo. Etia scope khulibo. Scope tu etia age te apni khan koa laga. Etia etu khuli dibo. Khuli di kena etia apni khan koa nisna. Etu tu sabi, olop osor te ahibo de. Etu sabi. Thik ase na? Etu tu back kuribo lage de. Khuli di kena etu back kuribo lage. Etu dikhi se? Etu back kuribo lage. Etu dikhi se? Etu tu upor te hobo lage de. Etu upor hobo lage. Thik ena kurina etu tight kuribo. Thik tight hoise etu na. Etu hisab te hi etia etu toh tight kuribo lage. Etia etu lagai dibo. Etia etu moi etu sabo. Etu sa toh tai laga hisab te. Etu sita la hisab te hi etu lagai dibo. Etu. Etu plus tu dera nahobo lage. Etu tu moi hisab te etu, moi la aim hisab te tu etu tu sita tu etu na. Etu hisab te hi moi etu tight kuri bole. Etu scope fit kura tu tan nohoi. Hoile bi etu opor te, etu dur te mara, osor te mara, etu alag alag thake de. Osor te chuha khan ola marise koile tu apni khan etu 4 aro 5 te maribo lage. Chiria khan khetabo laga etu maribole ase koile apni khan 6 aro 7. Scope apni khan etu scope fit kura time te etu sabi. Aim tu left te bishi jai ase, right te bishi jai ase, kora sabi. Moi etu bon kura tu ephale tu thik tight hoise to. Etu tu khula ase to. Ephale thik tight hoisile, ephale tu pongjai nai. Dikhise na? Etu para apni khan etu hala time te apni khan ephale bi thik pongjibo lage, ephale bi thik pongjibo lage, ephale bi thik pongjibo lage, ephale bi thik pongjibo lage. Eneka halile tu apni laga target te thik jai. Ephale na pongjibo, ephale pongji jabo. Ena nohoi kena half olop tight kuribo, olop tight kuribo, olop tight kuribo, tight kuri kuri kena eke logote pongjabo lage de. Phone kurina bishi uthi na. Moi laga toh bishi left te jai ase, bishi right te jai ase. Ki kuribo eneka bishi koi. Hoile bi moi la osor te aha khan ke toh moi thik para bonai kena di di. Hoile bi tai khan phone kuri kena moi ke huda hudi kura time te moi kina nokoi toh na. Etu left te bishi jai ase, right te bishi jai ase. Ki kuribo? Eneka bishi huda hudi kure. Etu opor te bishi huda hudi kure. Ki kuribo? Koi kena bishi huda hudi kure. Etu para, etu opor side laga toh up down ase de. Up down. Opor te jai ase, niche te jai ase, hoile toh etu ke hilabo. Aro apni ke left, right. Left side te bishi polai ase, right te bishi polai ase, hoile toh apni etu left, right etu wala ase de. Etu bi koi di ase. Nohole bishi manu moi ke phone kuri hudi, etu tu opor niche tu kuntu ase, left, right tu kuntu ase, bishi huda hudi kura para etu la opor te bi koi di ase. Aro etu koa nisna etu. Etu tu apni khan bishi rakhibi sabi. Etu olop gap hoise. Etu bi olop gap hoise. Etu para etia etu gap hua tu etu duita bi milai dibo lage. Dikhi na, olop gap chari se, ephale bi olop gap charibo. Etia ephale tight kuribo. Eneka tight kuribo lage, then ekta side te thik tight nokurina, ephale tight kuribo, aro ephale tight kuribo, ena kurise koile toh ekdam level te tight hobo de. Aro battery khan bi kunba toh scope la battery khan khotom hoi jale bi moi la hat te ase de. Battery khan bi pabo de, scope battery khan na. Kunba toh najane kena light jolai kena khotom kuri dia khan na. Tata hoise toh. Etia toh kiman te rakhi kena ase, ahibi toh? 9 te rakhi kena ase. Etu 9 toh bishi dur la maribole ase. Etu para etia osor la maribole moi etu sabi, ephale sabi, ekbar. Etu jaga te shuru maribole ase. Etu jaga toh moi etu toh ami 5 aro 6 para maribo de. Target na. Aro moi etia etu 5 para maribo de. Etu 5 te rakhi kena ase, dikhi ase? Fitting kurina khotom hoise. Etia toh keneka ase apni khan para bi kobi. Dikhi ase? Etia toh moi target te maribo de. Etia toh moi aro target te maribo karne etu toh ase de. Etia etu toh moi marker etia loi kena sabi. Yate maribo. Left right ja toh moi jano de. Ena rakhi dise, etia etu phatabo. Etia ena ase. Yate maribo de moi de. Etu jaga para moi mari sabo de pura de. Apni etu sabi de. Left right sabi de. Lagai. Ahise na? Acha, etu upor wala de. Oh. Side, left side. Ahise na? Ahise. Olop niche. Acha. Same niki? Side te. Maggi khabo. Moi joldi. Chalo, Maggi khai kena aro shuru kuribo, howa na? Chalo, chalo. Chalo, ete kha loa bi khai loise. Etia aro duibar wala. Aro last ekbar maribo de. Side. Olop niche. Oi. Acha, etu olop dur kuribo de. Olop dur kuribo. 20 meter pra kochal tu lagise de. Thik hobo de chira tu. Pura hoi jaise etia. Etu olop dur la 20 meter eneka laga tu 6 tu maribo lage. Aro olop osor chuha aro etu khan maribole tu ini 4 aro 5 eneka maribo lage. Etu pra khotom hoise. Apni khan bi eneka aim tu eneka apni khan bi milabi. To hoise. Chalo, milte hain aro next.